أشرقت نفسي بنور من فؤادي ولا يفطنون لغائلة الأذى وينفرون من مرارة الدواء. Jangan kita langsung memvonis begitu kita merasakan sesuatu yang enak sementara ataupun lezat sementara, wa yanfiruna min mararatid dawa, kemudian kita enggan untuk mendekati sesuatu yang pahit yang awalnya, padahal di akhirnya itu akan mendatangkan sesuatu yang bermanfaat. Fa'aljimannaha bilijami taqwa, maka kekanglah jiwamu itu dengan kekangan takwa. Bagaimana cara mengekangnya? Bi antamna'aha amma la tahtaju ilaihi bil haqiqah, yaitu mencegah daripada jiwa kita daripada sesuatu yang tidak kita butuhkan, yang tidak dibutuhkan oleh jiwa. Min fuduli kalamin wa nazarin wa ta'amin wa talabbusin bi khaslatin fasidatin min tuli amalin au ajalatin au hasadin muslimin, yaitu dengan kita menghindari daripada kalam yang berlebihan, kira-kira hana berlebek begaba, wa nazarin, juga memandang sesuatu yang tidak bermanfaat, kira-kira yang tidak mendatangkan manfaat dan bisa menggerogoti daripada ketenangan hati, maka pejamkan mata daripada melihat yang demikian. Karena mata merupakan jendela daripada hati. Menyeka mangat dakalan bak mata sikai laki hati. Maka kita yang kurang mampu jangan melihat sesuatu yang berada di atas kita. Unzuru ila man huwa asfala minkum. Wa ta'amin, juga pada makanan, sederhanakan makanan kita. Wa talabbusin, juga dalam perihal pakaian. Bi khaslatin fasidatin min tuli amalin au ajalatin au hasadin muslim, agar kita terhindar daripada sesuatu yang fasid, daripada panjang angan-angan ataupun tergesa-gesa ataupun hasad kepada sesama muslim. Menyaha dan hendro tu penyakit hasad citru juga. Ataupun kita menggantung angan-angan terlalu tinggi sementara kemampuan kita berada di bawah rata-rata, maka kita akan menghalalkan berbagai macam cara. Au takabburin fi ghairi mawdi'ihi, ataupun takabur bukan pada tempatnya, maka rendahkanlah diri di hadapan mereka. Wa idza ra'aitumul mutakabbirin, apabila kalian melihat daripada orang-orang yang menyombongkan diri, fatakabbaru alaihim fa inna dzalika mudhillatul lahum wa sigharun, karena ini adalah merupakan pelajaran baginya. Ya, sebagaimana datang seorang Quraisy kepada Ali bin Abi Thalib, mereka mengatakan, kamilah keturunan Quraisy orang kaya raya. Apa balas Ali? Nahnu mubasysyaruna bil jannah, kami orang-orang yang diberikan berita gembira untuk menjadi yang dijamin masuk surga. Qala al-Iraqi, berkata Imam Iraqi, hadis gharib. Hadis ini memang aneh, jarang terdengar. Tapi walaupun gharib, ini merupakan perkataan daripada Rasulullah SAW. Wal ma'na annal mutakabbira idza tawadha'ta lahu tamadi fitayahui. Orang takabur apabila kita merendahkan diri di hadapannya itu merajalela orangnya. Nah, waktu itu. Maka di saat dia membusungkan dadanya karena tidak ada sebab, maka busungkan dada di hadapannya. Hana belum ada kuat. Wa idza takabbarta alaihi yumakkinu ayyatanabbah. Apabila kita juga agak mengangkat diri kita sedikit di hadapan orang-orang sombong, ini juga menjadi peringatan baginya. Ya, cuman baik ya tu kan. Tanya bacun. Kamu hana kaya cuman lampu hino hana rumpol lain, kecuali kamu nyanji menan.
Mamnya ke orang malam, ke orang tawadu, maka bertawadulah. Wa fi ba'dil athar at-takabbur 'alal mutakabbiri sadaqatun. Takabur di depan orang takabur yang sedekah. Sedekah bagi kalian supaya menjadi pelajaran. Nah, au aklin bimahdhi syahwatin wa syarrihi, ataupun hindari daripada makan sesuatu karena syahwat, baik baju sesuatu untuk turut nafsu. Wa tu'tiha ma laysa laha minhu buddan wa la takhafu minhu dararan. Maka jangan berikan sesuatu yang kira-kira akan mendatangkan mudarat bagi diri kita. Maka seseorang bertanya, waqad wasa'allahu ta'ala al-amra ala ibadihi birahmatihi wa aghnahum an jami'i ma yadurruhum fi amri dinihim fa ayyu hajatin ila dhalika. Bukankah Allah subhanahu wa ta'ala dengan kelapangan segala rezekinya dan rahmatnya atas hambanya, dan Allah cukupkan segala yang bermanfaat bagi hambanya, dan Allah jauhkan segala yang mudarat. Fa ayyu hajatin ila dzalika. Bagaimana cara untuk mendapatkannya kiban? Allah sudah mencukupkan segala sesuatu yang bermanfaat, dan Allah pisahkan kita daripada segala kemudaratan. Maka Imam Ghazali, fa ayyu hajatin ila dzalika. Bagaimana untuk menuju ke sana itu bagaimana? Fa innal amra kama qala ba'dhu salihin. Maka jawaban atas segala pertanyaan tersebut sebagaimana yang diungkapkan oleh sebagian orang-orang salih, inna taqwa ahwanu syai'. Taqwa merupakan jalan mempermudah daripada sesuatu. Maka untuk mencapai takwa, jauhi 4 penyakit yang pertama, ada tulul amal, ada ajalah, ada daripada hasad. Nah, bujuhnya dia perlu aja orang takwa, bujuhnya penyakit. Ya, tapi penyakit paling rayu inan adalah sombong. Maka jalan menuju ke sana adalah takwa. Idza rabani syai'un taraktuhu. Maka apabila ada sesuatu yang meragukanku, kata Imam Ghazali, aku tinggalkan dia. Punyo. Ya, aku tinggalkan. Karena nafsu selalu mengajak kepada sesuatu yang tidak baik. Fa innan nafsa taskinu wa tata'awwadu ma'awataha. Karena nafsu itu akan tenang dan terbiasa dengan apa yang kita biasakan. Ada pepatah mengatakan, ala bisa karena biasa. Maka nafsu juga demikian. Dia akan tenang dengan sesuatu yang kita biasakan. Wa innaha kama qala al-qail, sebagaimana yang dikatakan oleh seorang penyair, fan nafsu raqibatun idza raqabtaha. Nafsu itu akan senang apabila kita menyenanginya. Idza taruddu ila qalilin taqna. Apabila kita membiasakannya dengan sesuatu yang sedikit, maka dia juga akan qanaah, akan menahan diri. Tajuk jupui laki hantam datun. Nyana taman nafsu. Fa idza alimta alladhi wasafnahu, maka apabila engkau mengetahui dengan apa yang telah kami jelaskan, kata Imam Ghazali, tentang kesombongan, hasad, tulul amal, panjang angan-angan dan ketergesa-gesaan dalam segala urusan, kunta minaz zahidina fid dunya ar-raqibina fil akhirah. Nyan baru jirdanya kepada orang yang zuhud daripada kehidupan dunia dan cinta kepada kehidupan akhirat. Wa'lam anna man summiya bi ismi zahidin falaqad summiya bi alfi ismin mamduhin. Maka ketahuilah, barang siapa yang mendapat gelar seorang yang zahid, maka dia telah mendapatkan ribuan daripada pujian.
Dijelaskan oleh Syekh Dahlan, pujian tersebut indallahi wa indal khalqi. Sama ada pujian itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala ataupun dari makhluk. Wa kafa bizuhdi fauzan wa sa'adatan. Maka cukuplah dengan zuhud itu sebagai suatu kebahagiaan dan suatu kemenangan. Wa qad ruwiya an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala raka'atani min zahidin alimin khairum min ibadatil muta'abbidina mujtahidina ila akhirid dahri abadan. 2 rakaat salat yang dikerjakan oleh orang yang zuhud alim lebih baik daripada ibadah sepanjang tahun yang ahli ibadah. Kenapa demikian halnya? Qala ba'du sahabati li sadri tabi'in. Maka berkata sebagian sahabat kepada pemula daripada tabi'in, antum aktsaru a'malan wa ijtihadan min ashabi Rasulillah. Kalian wahai para tabi'in, orang yang paling banyak amalan dan sungguh-sungguh daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum kanu khairam minkum. Akan tetapi sahabat Rasulullah itu jauh lebih baik daripada kalian. Qila walima dzalik. Bertanya, pakaian menan? Qala kanu azhada minkum fid dunya. Mereka adalah orang yang paling zuhud daripada kehidupan dunia. Inan itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan ma faddala Abu Bakar alaikum bi'amalihim wala bi salatihim wala bi siyamihim walakinna ma waqarra fi qalbihi. Tidaklah lebih amalan Abu Bakar apa itu salatnya ataupun puasanya daripada kalian, akan tetapi lebihnya Abu Bakar itu adalah di dalam hatinya. Nyainan lebih. Abu Bakar temayang luhu put ayo apa sih? Dari segi kuantitas. Adapun yang lebihnya Abu Bakar daripada kita adalah yang terdapat di dalam hatinya. Nyan hanap balain. Bisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun daripada perjalanan Mi'raj, gepetruk Abu Bakar ile. Ilung balung turun ya cot mayang dari langit bergelam, wahai Abu Bakar. Pada berarti jauh Abu Bakar, ai Rasulullah, nyadar ron begah, golong begah kalau berarti. Nyan Abu Bakar. Begitu juga di saat Rasulullah mengumumkan untuk diinfakkan harta di jalan Allah untuk berperang, Abu Bakar mandung uju. Kenumar menyetingkatnya nahai kamu. Nyan Umar yang khalifah setelah Abu Bakar. Wa an ba'dhi sahabah aidan, dan dari sebagian sahabat juga berkata, tabi'na al-a'mala kullaha. Kami memperhatikan amalan kebaikan secara keseluruhan. Falam nara fi amri dunya wal akhirah ablaghu minaz zuhdi fid dunya. Maka tidak kami lihat daripada urusan dunia dan akhirat lebih baik daripada zuhud daripada kehidupan dunia. Kena bahagia dunia zuhud. Usaha jiwa yang merempak inan tendro. Hae dalit belit. Nyan bahagia dah. Ya, menyenar rencana cut bulan dengan ujung galah nyan sampai meninggal dah ada demo. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu taala, maka berkata Abu Sulaiman Ad-Darani, sa'altu Ma'rufan Al-Qarqi, aku bertanya kepada Al-Qarqi rahimahullahu taala anit ta'i'ina lillah, tentang orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, bi ayyi syai'in qadaru 'ala ta'ah. Kiban cara urunyan taat kiban wahai Imam Al-Qarqi. Faqala bi ikhrajid dunya min qulubihim, yaitu dengan mereka mengeluarkan dunia dari hati mereka.
walau kana syai'un minha fi qulubihim ma sahat lahum sajdatun. Seandainya ada di dalam hati mereka itu dunia, maka sujud hana ada temu sujud. Hana temu semayang. Yang gaduh dah fikir-fikir yang gaduh dah. Nyo tinggal pulang pun. Pak lam nak minta peng. Nyo toko kiban hana apa-apa. Wa qala Abu Abdullah Al-Qarshi syaka ba'dun nas li rajulin minas salihin. Seorang laki-laki, sebagian manusia, sebagian orang mengadu kepada orang-orang salih. Innahu ya'malu amalal birri wa la yajidu halawata fi qalbihi. Wahai orang-orang yang salih, kami beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi di dalam hati kami tidak ada kenikmatan daripada ibadahnya. Kira-kira apakah? Faqala li'anna indaka bintu iblis wahiyad dunya. Karena di dalam hatimu ada anak perempuan daripada iblis, yaitu dunia. Nyenanya hana temu fikir lain. Wala budda lil ab ayuzawwira bintahu fi baitiha wa huwa qalbuka. Maka bagi kita sebagai seorang ayah harus menjaga anak perempuannya. Menansi iblis dunianya anu inang iblis, maka iblis akan menjaga dunia itu tetap nalah mati dia. Maka lalu dengar dah fikirnya kada debu fikir pelain, kada demu fikir pelain. Begitu golong apa pelain baru tinggal tu. Hai kalewat semayang lu lagu. Yang kat tinggal dia. Alah hantu dah lanjut lom. Lanjut lambut. Kat tinggal semayang ta. Nya yang nak tinggal tu. Kan niat tu kan tinggal tu umahnya karab lu. Kan. Tinggal tu ada di bait semayang lu. Ya Allah kat tinggal semayang lu. Tak. Di bait semayang ta lam ka di bait semayang ta kolam. Nyan punya dah fikir urusan dunia. Man tanya dalam dunia apa yang ada fikir? Ya, cuma jangan masukkan dalam hati. Wala yu'athiru dukhuluhu illa fasadan. Tidak ada pengaruh lain yang datang daripada dunia yang kecuali fasad. Wa kana sahal yaqul yu'ta az-zuhdu thawabal ulama'i wal ubbad. Diberikan kepada orang-orang yang zuhud itu adalah ganjaran para ulama dan para ahli ibadah. Thumma yuqassamu 'alal mu'min thawabu 'amalihi. Kemudian Allah membagikan bagi orang-orang mukmin daripada amalannya. Wala yara fil qiyamati ahadu afdal min dhi zuhdin 'alimin wara. Tidak ada di akhirat nanti yang jauh lebih baik daripada orang zuhud alim wara'. Kagutun drogu daripada mengejar sesuatu. Malim lom. Wara' lom. Wara' meninggalkan sesuatu yang syubhat. Yang syubhat medang ketinggai yang yatunya syahana cerita. Yang menyeperle tanya takwa. Mendapatkan pujian dari seluruh dari Allah Subhanahu wa taala dan dari seluruh makhluk. Wa kunta minal munfaridina al-munqati'ina ila Allah Subhanahu wa taala. Maka kamu akan menjadi satu-satunya orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina hum ahlul unsi wa khadamu rabbil alamin. Yaitu mereka lah yang berjinak-jinak, bersunyi diri menghadam Allah Subhanahu wa taala. Ya, menyenyan dah bubut hana payah you bedah tubuhnya untuk ya tahajud. Hana payah baca. Sila kira. Tashaghala qauman bidunyahum wa qaumun tatakhallau limaulahum. Sebagian kaum menyibukkan diri dengan dunianya dan meninggalkan daripada wa qaumun takhallau limaulahum. Dan sebagian kaum
berkhalwat diri kepada Allah. Fa'alzamahum baba mardatihim, mereka mencari daripada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Wa ansairil khalqi aghnahum. Misal kita mencari ridha Allah Subhanahu wa taala, mandum makhluk teruk bagian. Maka ada dua golongan manusia sebagaimana dijelaskan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam salah satu bait Al-Hikam. Beliau mengatakan ada orang yang Allah tugaskan dia khusus untuk beribadah kepadanya. Si ibadah totok kan, hana geyu kerja, hana gebi apa. Keahlian kan tipu tangai. Ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyan urangnya hana payah mencari rezeki. Teruk gero. Nyana uke 2 halaman re bab urang yang tawakal daripada dalam beribadah. Kemudian tabodre orang yang Allah khususkan untuk mengajarkan agamanya Allah. Maka orang-orang lagi kan teruk si rezeki. Tahu ulama-ulama tanya dia Aceh, mulai daripada Buya sampai orangnya yang mandang ulama tidak tepat tu. Orangnya dengan ikhlas mengajarkan daripada santri-santri, anu-anu ya buat anu yatim, anu yang hana mampu. Hang lebih dari daya. Tapi mereka Allah datangkan rezeki min haitsu la yahtasib. Dari jalan yang tidak pernah disangka. Tanya handruk tajuk rezeki, orang lain mugrum-grum truk. Memang kagak bila Allah modalnya. Karena janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tafaqqaha fi dinillahi kafahu Allah taala azza wa jalla ma auhamahu wa rizqahu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang pemupomdro urang yak beud dalam agama Allah Subhanahu wa taala, Allah cukupkan segala kepentingan dan rezekinya dari jalan yang tidak pernah dia sangka. Kadru liur riaju padi, kadru liur riaju gulai, macam-macam. Nya rezeki yang tidak pernah kita duga. Yasufuna bil-laili aqdamahum, mereka menegakkan daripada kaki mereka di saat malam hari. Wa ainul muhaimin tar'ahum, dan penglihatan Allah Subhanahu wa taala selalu menjaga mereka. Fatuba lahum thumma tuba lahum idza bitahiyati hayyahum, maka sungguh beruntung mereka mendapatkan penghormatan di dalam kehidupannya. Maka betul kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, idza ahabballahu taala ibadahu nada Jibril min mala'il a'la. Apabila Allah sudah cinta kepada hambanya, maka Allah memanggil malaikat Jibril. Ya Jibril, inni uhibbu fulan fa ahibbuh. Wahai Jibril, aku mencintai hambaku ini, maka cintailah dia. Fabalagha Jibril ila ahli samai wa ila ahli al-ardi wa ya ahli samai wa ya ahli al-ardi inna Allah yuhibbu fulan fa ahibbuh. Wahai penduduk langit, wahai penduduk bumi, Allah Subhanahu wa taala mencintai si fulan hambanya ini, maka cintailah dia. Ho yang gejak galak urang hotel kalan. Lewat manuk ikim manja ana deudeu. Nyan menye Allah kagalak ke hamba. Maka Imam Wahab bin Munabih mengatakan, wajadtu ala ma fi sariri ma la wajadtu fi musalla. Aku dapati sesuatu di atas ranjangku yang tidak aku dapati daripada tempat sujudku. Jadi ibrah itu tidak selamanya harus di atas tempat sujud. Tapi di saat beliau baringkan tubuhnya, beliau introspeksi diri, beliau berkaca diri,
Nyan ban manya Allah kagalak kama. Wa kunta minaz zahidin al-mujahidin fillahi al-khawas. Maka kamu telah menjadi orang yang zuhud dan bersungguh-sungguh daripada golongan khusus bagi Allah Subhanahu wa taala, min ibadillahi taala, daripada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, alladzina qala fihim subhanahu inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Di mana hambanya tersebut Allah berpesan mengatakan kepada iblis, inna ibadi, wahai iblis, inna ibadi, ini hamba-hambaku, tidak ada bagimu kekuasaan atasnya. Nah iya godali iblis, kau jaga oleh Allah. Wa kunta minal muttaqin alladzina lahum sa'adatud daraini. Dan kamu telah menjadi daripada orang-orang yang takwa, meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Wa sirta hina idzin afdala min katsirin minal malaikatil muqarrabin. Maka engkau telah menjadi pada saat itu lebih baik daripada malaikat muqarrabin. Malaikat paling tinggian, malaikat muqarrabin. Idh laysat lahum syahwatun tad'u ila qabihin wala nafsun khabithatun. Karena para malaikat tersebut tidak ada bagi mereka itu syahwat yang membawa mereka kepada sesuatu yang tidak baik, dan juga mereka tidak memiliki nafsu yang jahat. Maka Allah Subhanahu wa taala ciptakan 3 golongan, ada malaikat, ada manusia di tengah, ada hewan. Allah berikan pada malaikat akal, tidak Allah berikan nafsu. Allah berikan kepada manusia akal dan nafsu. Allah berikan kepada hewan itu nafsu saja. Tatkala manusia ini menggiring nafsunya dengan akal sehatnya menuju ke tempat yang baik, maka dia naik pada tingkat di atas tingkatan para malaikat. Tinggal pilih penuh penuh turun. Maka setelah para nabi, langsung para sahabat, baru kemudian para malaikat. Wa kunta qad khalaqta hadhil aqabah at-tawila asy-syadidah. Engkau telah melewati daripada rintangan-rintangan yang begitu panjang. Wara'aka, yang ada di belakangmu. Wasabiqtal awaiqa kullaha ila maqsudika. Dan engkau melewati daripada penghalang-penghalang, rintangan-rintangan untuk mencapai tujuanmu. Wala yahulannaka fa innahu ma'al isti'anati billahi wal i'tisam bihi lahayyinun. Maka dengan usaha daripada kita menuju melawan segala rintangan, maka pertolongan dan penjagaan Allah Subhanahu wa taala selalu berada di sekitaran kita. Nas'alullah taala wa khairu mas'ul ayyumiddaka wa iyyana bi husni taufiqihi wa auni wa taysirihi. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kita semuanya dengan sebaik-baik taufik. Taufik merupakan kekuatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Karena tidak ada daya dan upaya melainkan daripada Allah Subhanahu wa taala semata. Fil aqabati rabi'ah. Kemudian rintangan yang keempat. Ini rintangan baru dalam menuju kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti rintangan dunia, rintangan ilmu, rintangan daripada awarid muno nafsu. Leheboh kalewat. Nyo tinggal yang keempat, kelima, keenam, ketujuh. Berarti puat border. Adapun rintangan yang keempat, nyo yang paling berat. Nyo sekitar keing danyo. Thumma alaika ya talibal ibadah. Kemudian wajib atasmu wahai orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wafaqakallahu taala bikaffil awaridi asyaghilati an ibadatillahi taala. Supaya Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
memberikan kita taufik dalam melewati rintangan-rintangan tersebut daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sudda sabilaha anka li alla tushghala an maqsudika. Mudah-mudahan Allah juga menutup daripada jalan tersebut supaya tidak menyibukkan kita daripada sampai kepada tujuan kita. Wa qad dzakarna annaha arba'ah. Ada 4 daripada rintangan tersebut. Ahaduha ar-rizqu. Ya. Satu daripada 4 rintangan yang keempat adalah rezeki. Rezeki cita kitarnya. Wa qala fi rauhil bayan ittafaqu. Sepakat para ulama ala anna arba'atan, bahwasanya ada 4 la tuqbalu at-taghayyuru, tidak akan pernah berubah. Al-umru, ar-rizqu, al-ajalu, wa sa'adatu aw asy-syaqawatu. Rezeki, usia, rezeki, ajal, kebahagiaan ataupun kesengsaraannya nah akan berubah. Mana ada doa dah yo. Ya. Lewat dia juga di akhir nanti baru kita bisa melihat kita termasuk daripada orang bahagia ataupun orang yang tidak bahagia. Fa'alal aqil, maka bagi orang-orang yang berakal, alla yahtammu birizqihi wa yatawakkal 'ala Allah fa innahu hasbuh. Jangan dipentingkan, jangan fokus kita cuma mencari rezeki, tapi bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya cari rezeki kemudian bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Lau tawakkal kama apa kata Umar, seandainya manusia ini bertawakal sebagaimana sebaik-baik tawakal, maka Allah akan memberikan dia sebagaimana hidupnya seekor burung. Dia keluar dari kandangnya dalam keadaan perut kosong, di saat dia kembali dalam keadaan perut kenyang. Nyan udip yang normal. Perut tanya cita apa pinggan di dalam perut. Nyo dah habis wate tu bena 24 jam untuk minta tabor mo. Tanya hana dah temu ibadah. Ruwiya anna Musa alaihi salam, diriwayatkan bahwasanya Nabi Musa alaihi salam lamma umira bidhihabi ila Fir'aun, tatkala diperintahkan untuk pergi ke Fir'aun, ta'allaqa qalbuhu bi ahlihi, beliau takut nanti tinggal di dalam hatinya keluarganya. Sambil berkata, may yaqumu bi amrihim, kira-kira siapa yang mengurus mereka? Fa amara Allah taala ayyadraba sakhratan bi'asahu. Kemudian Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk memukul batu dengan tongkatnya. Fadarabaha fanshaqqa an sakhratin. Kemudian terbelahlah batu tersebut. Fadaraba fanshaqqat an ukhra. Kemudian memukul sekali lagi sampai ketiganya. Fakharajat minha dudatun. Maka keluar dari bongkahan batu tersebut ulat. Famaha yajri majral ghidha. Maka ulat yang di dalam batu saja yang tidak bergerak kemanapun, dia Allah bagikan rezeki.